hta e, sape tai ai lam i, sape ajet gara hku tai na ngu lam hpe e, anhte jawm n-gun la nga ga ai re. Ndai lai wa sai bat hta mung, anhte kanu kawa, Sara Maw San Awng kaw na sape ni a shingni ngu ai ga baw hte anhte n-gun la sai, de a shawng na bat hta e, sape tai a asak hkrung lam mung sara ma kaw na anhte jawm n-gun la sai. Anhte anhte a media wa hku na mung, ndai ni hpe edit galaw na bai mara da, bai mara da rai gaw, bai madat, bai madat rai na n-gun la na matu rai i, mungga mung kalang hta madat na, na ga sai dai hku n rai i, anhte htawn ai ni nan pyi tinang htawn ai mungga hpe, dai raw bai htawn ma n chye htawn, hpa majaw, Karai Kasang, ndai nawku htingnu hta anhte rau nawku daw jau nga ai hta, Karai Kasang kaw na jahkawn jahkrang tsun shangun ai lam gaw, dai hpe raw bai tsun na n rai. Dai majaw, anhte htawn ai ni nan mung, anhte mungga madat na, ngai dai hku she tsun wa sa hka i? Dai hku she hkawn Karai Kasang hkawn ya hka i? Dai majaw, bai madat, bai madat ai na n-gun la na matu mung rai nga ai, ngu na mung, shadum wu hku re. Dai ndai bat mung matut na, sape tai ai lam hpe matut na anhte n-gun la ga, ga baw hku na program gaw anhte mu sai hte maren, kaja ai bungli hte Karai hpe shagrau sha-a nga ga, ngu ai ga baw hpe lata da hku re, kaja ai bungli hte Karai hpe shagrau sha-a nga ga. Ndai bat laman hta e, ndai mungga hkyen nga ten hta i, myit nga ten hta e, Walmart kaw e, gat sa i, gat sa i, grai law ai masha rai, dan si na grai chyat nga hkying ten hta, nye shawng kaw e marai langai nawng nga ai, de shawng kaw e, ndai shan chyang hkan na, kun hkan mu kun i, dai na gaw n chye yu ai timung, ngai yu, hkan na mai byin ai. Shan lahkawng gaw gumhpraw jaw ai, jaw na na taw sai, naw taw sai, hpang na ni gaw hpa rai na taw kun ga yu she. Manghkang gaw gumhpraw n law taw hku rai nme. Gara hku mahkret yu timung, gumhpraw wa ra taw jang, n mai, check out galaw jang she, yak taw nga ai she, hkring mi naw wora ni hpe naw jaw nga na, makau kaw tsap taw nga. Dai shaloi gaw, ngai mung yu chye sai, ndai nhpang gumhpraw n law sam sat ngu na yu taw nga i. Nye shawng kaw ai shan hprawng hkawn sha de na tan kaw ngai yu dat yang gaw, ndai wudang sumla ni mung kap rai na, ngai mung yu taw na, ndai wudang sumla gaw kap na, jet gaw jet ai Hkristan gaw re hkrum ngu na e yu taw nga, an hpawng shaga taw nga ai gaw, wora yan jaw ya gumhpraw hpe, dai jan jaw kau ya, jaw kau ya ai i, wora yan grai chyeju dum sai ma shi ma i, it's okay, have a good day nga hkran na wa ma sai i. Dai shaloi gaw, grai wa myit su sai ngu na anhte tsun n mai, mahkawn kasha, numsha langai mi i, shi hte hpa n seng ai i, amyu mung n bung ai, shan mung n bung ai, rai timung, kalang ta, dai kaw na i, mi na dawdan sa wa gaw n rai na, ra ai hta hkan nna, gumhpraw jaw kau dat ai, dai hpe n mu nna, oh, shi dan da na dan hte, shi galaw ai bungli gaw naw gaw kai nga ai i. Sharin lang. Dai hte maren, dan re hpe yu jang, mungkan ndai kaw hkrung na zawn nga hku rai nga i. Amya hkak htawng hkak amyu myu ga li ga law re yu jang, mungkan gaw myit htum na zawn san. Rai timung, good deeds ngu ai, mai kaja bungli galaw masha ni hpe yu jang gaw, mungkan kaw hkrung na zawn nga. Ning re rim naw nga nga ai, malala re kai gaw, n rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu, shi hpe kamsham ai ni hpe e, shi ra ai gaw, dai rai nga ai. N hkru n kaja mungkan gaw, mai kaja magam bungli hpe galaw nna, mungkan ndai nga na zawn n san ai, myit pyaw na zawn n san ai, myit ru myit dak ai mungkan hpe, lama ma hku na kaja ai mungkan shatai na matu anhte hpe ra ai re ai. Kalang la anhte Hkristan ni gaw, Hkristan dai gaw sumsing mungdan gara hku du na, htani htana asak gara hku du na ngu ai de, dai ahkyak ai rai timung, dai de hkrai malawng ai shaloi, ndai mungkan ga gaw gara hku asak, mai kaja bungli galaw na mungkan hpe gara hku shatsawm shahtap na, gara hku shapyaw na ngu ai de, nau n myit mat. Dai shaloi gaw, kaga masha ni npu gaw, ndai ni gaw mungkan ga gaw sak hkrung na myit n lawm ai sha, sumsing mungdan wa na htu kazik ai ni rai nga ai ngu, mu wa. Adan jaw, ndai mungkan hpe mai kaja magam bungli hte gara hku daw jau na, gara hku shakawn shagrau na, tsawm hkap pra hkra galaw na, ndai gaw anhte Hkristan ni a lit re ngu hpe, dai ni anhte a san sha myit dum nga ai. Chyum laika hta, Adam yan Ewa hpe hpan da lam gaw, hpan da lam hpe shatsawm jahta na re ai. Dai gaw shinggyim masha ni hpe hpan da daw shada lam gaw, Karai Kasang hpan da mungkan hpe shatsawm jahta, Karai Kasang hpan da uhpung uhpawng hpe mai kaja bungli hte daw jau na matu re ai. Ya mi sha anhte kahti kalai hti ai gaw, kalang lang ndai kahti kalai mung prat tup hti na n chye na malawng ai. Gade ai gaw n lawm ai timung, prat tup hti na n jaw gaw kahti kalai lawm. Jinghpaw ga mung ndai kaw hti tim galoi n jaw galaw ai, prat tup hti tim n chye na gaw ndai kahti kalai lawm ai. Ndai hpe hti ai shaloi anhte madat yu shaloi, Yesu Hkristu jahtum e jeyang ai lam hpe tsun nna, jeyang ai shaloi sagu hte bainang hpe ginhka ai lam tsun ai. Hpa baw de ginhka ai? Bungli hte ginhka lam tsun ai. Magam bungli hte. Mai kaja bungli galaw ni hte, mai kaja bungli n galaw ni hte ginhka. Dan jaw Hkristan ngu gaw n-gup hte sha tai ai hpe tsun ai n re, ngai kamsham sai, ngai yin la sai ngu nna hkalup hkam la dai hte hte sha ngut mat ai hpe tsun ai n re ai, magam bungli, an gaw san sha tsun ai. Dai gaw anhte myit dum na matu gaw, mai kaja bungli n galaw ni mung Yesu hpe gara hku tsun ai ta? Madu e nga tsun. Tsun yang n kamsham ai ni n re, Madu e. Anhte wa nang jang jau wa galoi wa ngu nna n galaw nga ga ta? Yesu nang galoi wa jang jau na nang hpe anhte n galaw nga ga ta? Ndai hpe san ai hku. Matsun mayu gaw Yesu lama jang jau taw yang n karu na n re ai. Yesu lama kawsi taw yang n karu na n re. Rai timung, shanhte n chye dat ai gaw, kaji htum ai ni hpe galaw gaw, Yesu hpe galaw re, kaji htum ai ni hpe n galaw gaw, Yesu hpe n galaw re ngu hpe, dai masha hpe daw jau ga de n lu nga ai, ndai de sha rai mai. Dai majaw, jahtum e jeyang ai lam katut ai ngu hpe, ngai langai mi hku na gaw ndai Mahte daw pa 25 gaw nye a prat hta mung rai rai nna, ngai sung sung li li myit yu ai chyum daw re ai, ngai galoi mung tai wa sai 10 ning daram gaw ngai yup n lu ai gaw ndai chyum daw. Ngai mung Yesu hpe Madu hkum gaw kamsham sai. Rai timung, lani mi Yesu hte hkrum ai shaloi, wa nang kaji htum ai ni hpe, nang mu nga, nang lu galaw tim hpa n galaw wa, dai hpe tsun nna wa, ngai wa nye hkum ngai ga san san yu yang, nye hkum ngai san koi n awng ai zawn nga hkam sha, kaji htum ai ni hpe, hpung sha gaw galaw, chyum jawng sha gaw galaw i, kaga bungli gaw galaw, kaji htum ai hpunau ni a, ngai hpa baw wa galaw sa ta? Ndai ga san hpe ngai san yu yang, nye hkum ngai n awng ai zawn nga hkam sha na, hpa mi rai rai ngai dang di ai n de, kaji htum ai hpunau ni hpe mung ngai dang di n de sha gaw galaw na re ngu nna, dai ni jahkrai ma ni hpe woi wa ya, dai ni gaw 11 ni, ndai chyum daw nye a matu mung e ga san san lai wa, dai chyum daw re ai. Dai majaw, tsawra ai anhte hpung masha ni, Yesu Hkristu anhte hpe mai kaja ai magam bungli hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a na lam law law sharin ya hta, dai ni Mahte daw pa 5 daw ji 13 kaw na 16 hpe kalang bai, anhte hti nna ndai hpe bai jawm sharin na ga, bai n-gun na ga, ngu na ga saw mayu re. Mahte daw pa 5 daw ji 13 kaw na 16. Dai chyum daw law law lang na ga sai, kalang bai, hti nna kalang bai anhte jawm sharin na ga, chyum daw hpe mu yang anhte rau jawm hti ga i, Mahte daw pa 5 daw ji 13 kaw na 16. Nanhte gaw dinghta ga a ajung rai nga myit dai. Dai ajung mahtang hkawng mat yang gaw, hpa hta jashum la lu na rai ta? Shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau na hta kaga, hpa sum mi n shang lu ai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e chye ai mare hpe shingkang lu na n rai. Pyengdin hpe shadum nhtawm, mung npu hpe tawn da ai gaw kadai galaw lu ai? Pyengdin shadum hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Ndai gaw, Mahte daw kaba 5 kaw hti ai shaloi, sape ni hpe sharin ai re ngu hpe anhte mu lu ai. Kamsham ai ni hpe tsun ai re ai. Dai majaw, nanhte gaw, ngu gaw, mungkan masha ni yawng hpe tsun ai n re, kamsham ai ni hpe tsun ai re ai. Ndai kaw e, Yesu Hkristu gaw sung ai lam hpe tsun ai shaloi, ga shadawn law law hte sang lang dan ai. Dai gaw, yu ya masha yawng chye na na matu re. Ga shadawn hta jum hte nhtoi hpe ga shadawn jaw na anhte hpe sang lang dan ai hku re. Nang gaw ndai hpe nambat langai jum hte hpa majaw anhte kamsham ai ni hpe shadawn a ta, ngu ai hpe jawm myit yu ga. Nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit dai. Ndai gaw dinghta ga ngu gaw ndai lamu ga hpe tsun ai n re. Dinghta ga ngu gaw mungkan masha, mungkan wuhpung hpawng, ndai mungkan ga hpe tsun ai. Hpa majaw dinghta ga a matu gaw jum gaw n rai. Dai majaw jum n hkrak jang kabai kau n rai tsun. Dai majaw nang gaw dinghta ga a jum ngu tsun yu lachyum gaw mungkan masha ni a matu hpe tsun ai re. Jum ngu ai shaloi gaw, dai ten dai prat hta gaw, lusha ni n yat wa na matu, n hten wa na matu jum bang ai, dai ni anhte dingga ni hpa ni n yat wa na matu jum hte tsawm sha galaw kau ai, dai majaw hten wa na hpe makawp maga jum re ai. Dai hte maren, mu ai namchyim, shum ai namchyim hpe jaw ya re ai. Dai majaw, dai ten hta jum nga tsun dat jang, ndai ni shanhte yawng chye na, aw, anhte gaw jum zawn rai na, i, lusha hpe n hten hkra galaw ai, mu hkra galaw ai, kaja lam de shabyin ai, ndai lam hpe tsun nga ai. Ning ngu ai shaloi, dai jum grai hkrak ai, grai manu dan ai jum gaw, lama na n shum mat jang gaw, useless. Akyu n rawng ai. Dai majaw, grai akyu rawng ai jum mung, n shum jang gaw, akyu n rawng ai, kabye kau na, kabai kau na, madang sha de mung mai du nga ai. Dai shaloi, anhte sharin la na lam gaw, Hkristu a sape tai ai lam hta, useless, Hkristan tai ai lam hta akyu n rawng ai hku na mung, mai tai ai ngu hpe tsun dan. Sape ngu ai Hkristu hpe kamsham ai ni mai kaja bungli n galaw ai sha, asak hkrung ai rai jang gaw, jum hkaw mat ai hte, jum rawng ai hte, bung ai ngu hpe. Dai majaw English hku gaw hpa tsun a ta nga jang, possibly become worthless. Mai byin ai hpe tsun. Sape gaw re, Hkristan gaw re, rai timung, Hkristu a matu akyu n rawng ai. Hkristan asak hkrung lam mai tai ai ngu hpe, anhte hpe shadum nga re ai. Dai hte maren nhtoi hte hpa majaw shabung nga ta? Nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga myit dai. Mungkan ga gaw nhtoi nga chyalu re, anhte chye i, jan nga ai, shana mung shata nga ai. Dai shaloi mungkan ga nhtoi ngu shaloi hpa baw hpe wa tsun na ta? Ndai anhte yu yu mu lu ai ndai nhtoi hpe tsun ai. Wenyi nhtoi hpe tsun ai. Spiritual light. Wenyi masa hku yu yang mungkan ndai gaw sin mat nga re ai. N hkru n kaja, hpa majaw sin a ta? Yubak chyu galaw taw ai mungkan re ai majaw, mai kaja magam bungli n re ai sha shada da, manawn masham ai, shatan nhkan ai, i jahten shaza ai, ning re ai mungkan re ai majaw, wenyi lam nsin mungkan re ai. Dai majaw, dai kaw e nhtoi jaw lu na matu gaw, kamsham ai ni a lit re. Dai majaw, nang gaw Madu Yesu gaw jum gaw lachyum n pru ai hku mai byin ai zawn, pyengdin mu, nhtoi jaw na pyengdin mu, mung npu e tawn da sai kaw na gaw, chyeju n lu sai. Nhtoi ngu gaw yawng a nhpu, nhtoi jaw na nhpu she re ai hte i, anhte mungga nga ai ni gaw chye ai, pyengdin hpe daw grai tsaw gaw, loi mi tsaw tsaw rai gaw, tawn na nta ting moi, wan hku n nga ai shaloi gaw, dai hku rai nga. Mung npu magap da sai kaw na gaw, dai gaw mana hku rai ga rai sai ga rai. Tinang hkrai htoi timung, kadai n mu hku magap da. Hkristan tai ai wa, tinggyeng a matu sha tai ai. Ngai sumsing mungdan lu jang rai sai, ngai chyeju lu jang rai sai, tinang a matu sha magap na rawng taw ngu wa, Hkristu a matu chyeju n rawng ai. Dai hte maren, hpa baw tsun a ta nga shaloi i, bum ntsa e de ai mare hpe shingkang lu na n rai. Bum ntsa e de ai mare ngu hpa baw hpe tsun a ta? Yerusalem mare dai ten hta gaw, pawng hpaw re ai Yerusalem. De a nhtoi a majaw kaga maka lu ni nhtoi lu ai. Dai hpe ga shadawn, dai majaw gaw, nhtoi jaw lu ai mare gaw, tawk grau tsaw ai gaw rai na, pyengdin mung, pyengdin shadun gaw tsaw ai gaw rai na, yawng mu lu na matu, tsun yu gaw, kaga ni a matu akyu rawng ai hku na, asak hkrung ra mu ai, tsun nga re ai. Dai majaw, dai ni kalang lang gaw, ndai lam hpe n chye na shaloi, anhte Hkristan ni gaw, tinggyeng ni law htum ai Hkristan mai dai hku, anhte a matu, anhte chyeju lu na, anhte pyaw na matu mung, ngai ngu ai, ndai sakup kaji la na, anhte a matu ngu ai, Karai Kasang mung nye a matu ngu ai hku sha, galaw wa shaloi, mung npu kaw rawng taw ai, nhtoi hte bung wa. Dai majaw, dai ni, sape tai ai ngu lachyum gaw, tinang a matu ngu ai kaw na, masha law law a matu ngu ai asak hkrung lam hpe gaw gap ai hpe tsun ai re. Ting ngu ai shaloi, daw kaji 16 hta e, dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte man e nanhte a nhtoi hpe htoi pru shangun la mu law. Nanhte a nhtoi. Anhte hkrai mi pru na lam gaw, nanhte nhtoi, anhte sape ni kaw wa hpa baw nhtoi wa rawng a ta? Kaga ni na nhtoi n re, nanhte a nhtoi, anhte kaw rawng ai nhtoi. Yawhan daw ba 8 daw ji 15 hta Yesu gaw, "Ngai gaw mungkan ga nhtoi rai nga nngai." Yesu shi tsun, "Ngai gaw nhtoi rai, mungkan ga nhtoi. Nye a hpang hkan nang ai wa gaw, nsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai." Shi hpang hkan ai ni mung asak hte seng ai nhtoi lu la ai. Shi gaw asak re, shi gaw nhtoi re. Dai majaw, dai ni anhte sape ni lu ai nhtoi gaw, anhte atsam kaw na, Yesu kaw na sa wa nhtoi re ai. Dai majaw, daw kaji 19 kaw gaw, gara hku htoi na ngu hpe bai tsun dan ai hte gaw, anhte kamsham ai ni mai galaw lam gaw, kaja ai magam bungli law law galaw, masha ni a man gaw kaja ai amu law law galaw nna, Karai Kasang hpang de woi sa wa na re ai. 1 Petru daw ba 2 daw ji 12 hta mung ndai lam tsun ai. 1 Petru daw ba 2 daw ji 12 hta, tara maigan de na ni nanhte hpe baw law nna n kaja ai hku shadu ma yang, nanhte kaja amu mu la nna, dai dawdan ai nhtoi hta e Karai Kasang hpe shagrau lu mu ga, shanhte a man e nanhte arawn alai tsup nga lu ga law. Kaga maigan ni, kaga masha ni, Karai Kasang hpe shakawn shagrau na mu gaw, anhte kaja bungli hpe mu na jahtum na nhtoi hta e, ndai ni grai hkrak ai re ngu ta hkawk hkan dum na shagrau na hpe tsun ai n re. Anhte a kaja magam bungli hpe mu na, aw, Hkristan ngu ni gaw ning re ni rai ma, ngu nna Hkristan hpe myit lawm wa, ngu jang Yesu hpe myit lawm wa na, Yesu hpe kamsham wa shaloi jahtum ai, dai n kamsham ai ni gaw, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai, kamsham ai de du na, masha hpe hkwi la ai hpe tsun nga re ai. Dai majaw, anhte a mai kaja ai bungli majoi n re ai, n kamsham ai ni hpe Yesu hpang de woi wa nhtoi re ai. Anhte yawng na ga i, India kaw na Mahatma Gandhi gaw, Chyum laika hti ai, shi a mying gun hkan Chyum laika hpe hkup galaw. Rai timung, shi si lu hkra Hkristan n tai. Dai gaw shi sinna mung de sa shaloi, Hkristan tai taw sai ni akya, shanhte arawn alan hpe n yu ra, shi gara hkum lu hkam sha. Dai majaw shi a baw tsun ai, ngai Yesu hpe gaw ngai grai hkungga ai, timung ngai Hkristan ni hpe n yu ra majaw ngai Hkristan n tai ai. Dai majaw, nhtoi n tai jang, Yesu a matu nhtoi n tai jang, nsin tai na, Yesu hte n kamsham ai ni lapran hpe anhte madin tai ai, asak hkrung lam tai wa ai. Dai majaw, sape tai ai sasana galaw ngu shaloi gaw, pru sa nna n kamsham ai ni hpe n-gup aga de hkaw tsun nna, grai rai nna mungga hkaw sakse hkam ai ngu dai sha n rai, dai mungga hkyat ai. Rai timung, tatut asak hkrung lam gaw mai kaja magam bungli lawm ai shaloi gaw, n kamsham ai ni gaw, kalang lang ga pyi n lawm ai sha, galai shai wa ai ngu hpe, anhte mu lu. Dai majaw, Petru hku na gaw, 1 Petru daw ba 3 daw ji 2 hta, ndai lam hpe law law tsun ai hku rai nga ai. E, nanhte kamsham ai kanu num ni e, nanhte gaw n kamsham ai kawa la ni, myit n su ai kawa la ni lamang nga lu ni gaw, nanhte sha mai kaja bungli arawn alai madun nga jang, ga n lawm ai, nang pyi hpa n tsun ai. Rai timung, na mai kaja ai bungli hte, shi hpe Karai Kasang hpang de, Yesu hpang de du lau la lu na re. Dai majaw, action speak louder than word rai nga ai. Mai kaja magam bungli gaw attractive ni na i, ni ngai tsun ai hte maren, oh, manang wa hpe karum dat ai, dai wa hpe anhte, oh, dan re myit rawng nga, shi hkrai shi myit shang sha i, shi hkrai shi myit rawng gaw. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw ndai mungkan ga hpe mai kaja magam bungli galaw htum gaw anhte rai ra. Dai ni makam masham mahkra yawng, all religion teach about good deeds and good works. Mungkan ga gaw n hkru n kaja galaw nga makam masham sharin ai, kai ma n nga. Buddha mung kaja magam bungli galaw na sharin ai. Muslim makam masham mung dai hku sha re. Moi na nat jaw makam n nga yawng gaw kaja magam bungli galaw na sharin ai. Sha ai lam gaw, anhte Hkristan gaw kaja magam bungli galaw mu gaw, na hkye hkrang la lam hpe, nang hkye hkrang la hkum hkra kaja magam bungli hte i nang tam la na matu, ngu ai hku anhte n sharin ai. Kaga makam masham gaw, kawng mu galaw na, hku tu law law galaw na, hkye hkrang la hkrum na hte sharin ai. Dai sha sha, yawng gaw kaja magam bungli galaw na sharin ai re. Kalang lang gaw, kaja magam bungli hpe anhte Hkristan ni gaw n galaw tim n ra ai, ngu hku na anhte myit ai hte ni law law nga ai. Hkristan ni kaja magam bungli galaw na n shakut mat ai ni law law nga ai. Ndai gaw dai ni anhte Hkristan ni a myit du hpa rai nga ai. Ngai nang hkrung tup hku nga jang, kaji htum ai hpunau ni hpe karum ai gaw, ndai myi ba hpe law, shi na bu bwa yik ta law, manu maka hkan ya ngai mung bai galaw shaloi gaw, dai kaw sharawng ai gaw, kaga makam masham ni rai nga. Alu grai bang ai, grai shakut ai. I, hkan sa gawn nna shanhte jaw. Shanhte kawng mu hku mai kaja magam mung grai sharawng. Hpa majaw shanhte gaw, ndai galaw yang she ngai hkye hkrang nga lam lu na re, ndai galaw gaw nye a matu re ai hku re ai majaw, shanhte gaw dai n galaw lu yang ngai n lu nga i. Ndai hku re hku. Anhte Hkristan ni gaw Yesu mahkra galaw kau ya sai majaw, ngai hpa n galaw, hpa n ra law, nawku jawng ban ban sai, htu hpyi shat sha, tup li hkum li galaw, dai hte rau mai ngu na, anhte hta myit mu myit hkut ai lam, maga ni gaw kaja, maga mi de mai kaja magam bungli galaw na n shakut. Ndai hpe mu lu ai. Dai majaw, Chyum laika gaw ndai hpe mung sadi jaw da ai hku rai nga ai. Yaku laika daw ba 4 daw ji 17 hpe yu yu shaloi. Dai re ai majaw, kaja amu chye galaw ninglen n galaw ai wa gaw yubak mara kap nga ai. N lu galaw yang hpa n ra, galaw yang hpa n ga, rai timung, kaja ai ngu chye mung chye galaw ai, lu mung lu galaw ai, rai timung, n galaw yang, dai yubak re ai. Ndai rai nna, Yaku laika ka ai hta, Hkristan ni gaw Yesu hpe kam ai hte n-gup hte kam ai grai yaw wa sai, bungli n lawm wa sai ten re majaw tsun na, mai kaja magam bungli galaw gaw, ra nan ra re ai. Ndai hpe tsun nga re ai. Dai majaw dai ni anhte Hkristan tai ai lam hta, sape tai ai lam hta, ngai n chye hkaw law, ngai sasana bungli, ngai hpa n chye galaw, kadai hpe ngai Yesu a lam tsun na mung, ngai yak ai law, n re, nang gaw sape tai ai lam hta, nang mai galaw lam gaw, na amu magam gaw, Walmart sa yang, Target sa yang, Costco sa yang, shara magup du ai ten hta, gara kaw rai timung, mai kaja magam bungli, kachyi sha law lam, langai lahkawng rai n rai na, hpa sha mi rai n rai na, achyoi se langai mi rai n rai na, dai mai kaja magam bungli galaw dat ai shaloi, nang nhtoi tai ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni mai galaw bungli law law nga ai, mai kaja magam bungli, kalang lang gaw, na matu hpa n re rai timung, ra nga wa matu gaw, 25 cent mi ra taw timung, mai check out taw nga. Ngai Yangon kaw kalang mi passport galaw shaloi, Myen la kasha langai mi tan si, anhte chye passport yu gaw shani tup tan si, jahtum ai passport shaw na shaloi, 2500 jaw ra ai nga. Dai la kasha wa shi tan si gaw, gara kaw shamat kau kun n chye, shi na passport jaw na shaloi, 2500 sumpu mahkra galam yu tim n rawng taw nga shi, gara kaw galam yu tim, 2500 n rawng taw. Ngai yu chye na, 2500, nang tam yak taw nem maw maw ndai hte. Shi dai 2500 kalum dai, kabu bu ai, ngai na passport yu na ngai bu ai, maw gaw, chyeju grai kaba sai nga, she naw na lam gaw, hpa majaw shi shani tup la wa, n hpraw n lawm ai sa la taw nga ni. Shi matu nye matu hpa n rai 2500, shi matu gaw, dai lani mi tup na bungli, dai n lawm yang n mai nga. Anhte dai ni anhte mai kaja magam bungli ngu ai i, dai ngu ai Hkristan, ndai re ai. Ning ngu shaloi dai ni anhte mai kaja magam bungli hte Karai Kasang hpe shagrau sha. Dan jaw ya, daw, shawng na daw daw gaw, mai kaja magam bungli hpe shakut na galaw ga, hpa sang galaw ga. Daw lahkawng ngu na hta, rai timung, anhte Hkristan ni galaw mai kaja magam bungli gaw, tinang gade kaja ngu hpe shakawng na matu n re ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe shagrau sha-a na matu, ngu ai yaw shada lam hpe dai ni anhte bang da ra ga. Dan jaw mai kaja magam bungli hta sadi na lam lahkawng hpe tsun mayu ai. Nambat langai gaw, good works but with wrong intention. Grai kaja magam bungli gaw re, rai timung, myit n san ai. Ndai gaw Hparishe ni a akyang rai. Hparishe ni gaw mai kaja magam bungli grai galaw shakut ai. Rai timung, shanhte ra ai gaw masha ni a shakawn shagrau na hpe sha ra. Dai majaw shanhte gaw masha ni mu jang she mai kaja magam bungli galaw, shanhte kraw kaw grai n san ai, rai timung, masha ni shakawn u ga, masha ni mu jang hpyi bang wa ai, masha ni mu jang masha hpe kalum bang wa ai. Dai majaw Yesu Hkristu n ra dik ai gaw, dai mai kaja magam bungli gaw galaw myit kaw gaw n san re Hparishe ni hpe Yesu dai ni hte chyu ga law ga. Dai majaw, mai kaja magam bungli galaw sai, ngut sai, mai kaja magam bungli kaw myit masin san seng ai hte galaw na ahkyak nga ai. Dai majaw, ndai daw kaba 5 kaw, Mahte daw kaba 5 kaw gaw, mai kaja magam bungli hte Karai Kasang hpung shingkang hpe shagrau sha-a na lam tsun ai. Daw kaba 6 kaw du ai hte Yesu wan ning jaw sai. Masha ni mada mu lu mu ga, shanhte man e sha nanhte a daw ya ai amu hpe nanhte n galaw myit ga, sadi nga mu. Shing n rai yang, sumsing lamu hta nga ai nanhte a Kawa kaw na nanhte shabrai n lu na mu ai. Masha myi man tam ai hku, masha arawng tam ai hku, masha ni ndai wa grai kaja ngu nna shakawn hkrum na matu sha nang galaw yang, Karai Kasang hte dai gaw n seng ai. Dai ni na ten hta anhte Facebook hkan e ndai social testing galaw yu le, video kyat gaw n chye ai rai timung, nkau mi gaw, a kasi nga sa wa i myi mu su su galau jang, dai gaw nkau mi gaw computer ni hta la kau ya amyu myu re, camera gyat ai re chye jang, bai gyat na bai jaw, mu jang amyu mi rai nga, n mu jang amyu mi. Dai nkau mi gaw mu tim n mu tim maren. Nang gaw Yesu Hkristu sharin ya gaw, daw ba hku gaw, ga shadawn jaw ai i? Alu jaw yang, pahtau du, tsun yu gaw, alu jaw ai hte yawng chye na matu, shakawn ga lu la na matu jaw ai. Akyu hpyi yang mung, masha ni man kaw hpyi ai ndai, daw ba hku gaw dai Hparishe ni akyang lai lam hpe sadi na matu tsun nga. Dai majaw dai ni anhte Hkristan ni kaja magam bungli galaw jang mai byin yang, n chye magam kaja ai ga, kadai n chye gaw Karai Kasang chye, dai gaw kaja re, ndai hpe tsun nga ai. Lahkawng ngu na mung, hpa baw ta nga sai, good deeds do not pay off our sin. Nkau mi gaw yubak hpe kashin ai hku mai kaja bungli hpe galaw sai. Shingdu kaw gaw kani aging dut sha, sen 1000 hku mun hku lu ai, ngut ai Mawku hpung de sen 100 kaba alu bang ai masha kaning re hpe karum ai, karum ai. Kani dut sha ni kaw daram alu hpyi loi gaw n nga le. Hpa majaw mara galaw da ai majaw gaw, dai mara hpe kashin na matu wa, alu lu majoi hpe ba ai. Hpa majaw shanhte myit ai gaw, ngai n kaja ni galaw tim alu bang jang bai gaw kashin kau lu na re. Dai ni mungkan hta law law anhte ga san san ai, anhte sara ni hpe san ai, shawa num galaw na kanu kawa hau jang, shawa num galaw ai mara pyi prai mat ai kun? Dai rai nga, aga ni hta gaw n hkru n kaja bungli, n jaw re chye galaw ai, rai timung, kaja magam bungli bai kashin shadu, dai gaw n jaw. Law law hpungtau ni law law san ai, shawa num galaw na alu bang ai hpe hkap la baw kun, n hkap la baw kun? Shawa num galaw na kanu kawa nta masha ni yawng hpe bau ai gaw, Karai Kasang mara i raw ya na kun? Dai majaw, mai kaja magam bungli hte yubak ngu hpe n mai di ai. Yubak gaw yubak re, mai kaja magam bungli gaw mai kaja magam bungli. Dai majaw, mai kaja magam bungli galaw majaw, yubak mai galaw ngu hku gaw n re. Dai gaw wrong intention ni. Dai majaw, mai kaja magam bungli galaw ngu shaloi gaw, grai kaba hpe galaw ra ai, n dang ai hpe galaw ra ai ngu n re ai. Dang ai kaw na hpang na, san seng ai hku na galaw ai, ndai re ai. Dai majaw, anhte asan sha chye na da na matu gaw, kamsham ai ni mai kaja magam bungli galaw gaw, yubak kashin na matu ma n re, hkye hkrang la hkrum na matu ma n re. Roma daw ga 3 daw ji 24 hta, jahpu n ya sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya gaw hpe dinghpring ai gaw du lu na ma ai. Nang mai kaja magam bungli hte hkye hkrang la hkrum na n re, mai kaja magam bungli hte yubak hkrum na matu n re. Nang gaw hkye hkrang la hkrum ai wa, yubak raw hkrum ai wa re ai majaw, chyeju dum ai hte mai kaja magam bungli galaw she re ai. Dai majaw tsawra ai hpung masha kaji kaba yawng, dai ni Hkristan asak hkrung lam ngu ai shaloi gaw, nang mai kaja magam bungli galaw ai shaloi, masha chye na hpe nambat langai n tawn ga, masha ni shakawn na hpe anhte n sharawng ga, n myit ga. Na mai kaja magam bungli gaw nang galaw dat jang, hpa majaw nang gaw masha hpe galaw re ai majaw, dai masha wa sakse hkam na ra ai. Wuhpung wuhpawng hpe galaw re ai majaw, dai wuhpung wuhpawng sakse hkam na ra ai. Dai ni matu nhtoi dai, shi hkrai shi masha ni mu mada na, dai kaw na, grau na gaw, nang hpang de bai n wa ra i? Yesu hpang de wa nna Karai Kasang hpung shingkang gaw, shi Hkristan re, shi Yesu hpe kam ai re majaw, ning rai ngai hpe karum la nga, dai majaw gaw, ndai Yesu hpe tam mu shaloi, Karai Kasang hpung shingkang shakawn shagrau ai. Anhte dai ni anhte a asak hkrung lam hta, mai kaja magam bungli hpe shakut na galaw ga, adum sha, shani shagu mai byin yang, ngai dai ni mai kaja magam bungli hpa baw wa galaw sa ta? Masha hpe daw jau ai hpa baw galaw sa ta? Ndai hpe shakut na galaw ga, lahkawng ngu na shaloi gaw, dai mai kaja magam bungli galaw shaloi, ngai kaja, ngai ngu ai, tinang lu la na arawng hpe tsep hpaw, myit ai sha, myit tim myit dai myit hpe mai shayawng kau na, Karai Kasang hpung shingkang madu ngu ai myit san ai hte, anhte galaw shaloi, dai anhte mai kaja magam bungli a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a lu na re. Ndai gaw, lani mi, bat mi, shata mi sha ni, anhte prat tup galaw nga ga, ndai re ai. Ndai gaw jum tai ai lam re ai. Nhtoi tai lam re. Kalang lang ngai myit yu ai. Yesu gaw nanhte gaw mungkan ga jum re nga tim, anhte kalang lang majap tai ni mung lawm gaw lawm sa. Jum gaw mu shangun ai majap gaw, hkring ni gaw mu shangun tim akyu n raw, na na n hkam, yawng hpe n mai shang hkra galaw kau sha. Jum gaw zing nga zing shang taw nga, hpa mu n mu. Ating rawng gaw rawng. Ndai ni anhte, dai ni bai myit dum na, sape tai asak hkrung lam hpe gawgap sa wa ga, mai kaja magam bungli hte Karai Kasang hpe shagrau sha nga ga law.